Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di hadapan saya sekarang ni ada botol-botol berisi minyak-minyak, biasanya yang diberikan oleh pesakit yang mendapatkan rawatan ruqyah. Jadi minyak-minyak ini tadi ada bermacam-macam jenis. Ada minyak sakang, ada minyak temuan, dalam budaya Sarawak lah. Ada juga minyak meroyan. Jadi minyak-minyak ini tadi ada di rumah pesakit tersebut. Ya, selain minyak kita juga ada kumpulan-kumpulan azimat yang diletakkan di dalam rumah tadi. Jadi inilah yang menjadi akar kepada permasalahan gangguan yang berlaku di rumah. Okey, kita akan unboxing satu persatu minyak ini tadi. Kepada tuan-tuan dan puan-puan, minyak-minyak ini sebenarnya bukanlah sesuatu yang menakutkan. Okey, kerana minyak-minyak ini tadi dalam kepercayaan kita dia menjadi menakutkan kerana apa? Kerana kita kita selalu dipesan oleh orang tua tadi, kalau minyak ni jangan sembarangan. Okey, jangan sembarangan, jangan buang tanpa ada kaedah-kaedahnya. Jadi akhirnya kita pun takut, lama-lama kita tak jadi buang, akhirnya simpan saja di rumah. Jadi dari situlah tadi berlakunya gangguan di rumah kita, disebabkan oleh adanya minyak-minyak ini tadi. Okey, jadi sekarang kita akan lihat satu persatu. Kita akan keluarkan untuk tujuan pelupusan. Okey, tuan-tuan dan puan-puan harus ingat, ini hanyalah minyak. Yang perlu kita takutkan itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah yang menjadikan semua makhluknya tadi, dan Allah itu tempat bergantung segala sesuatu. Jadi itulah yang dimasukkan dengan asma Allah, Allahus Samad. Jadi kita akan lihat satu persatu. Okey. Jadi minyak-minyak ni tadi kita boleh lihat kandungan dia macam-macam. Bismillah. Ada isinya kain seperti ini. Daun pun daun. Keluarkan semua isi dia. Mungkin satu botol tak cukup. Dia ada simpulan dalam minyak ni mungkin ikatan daun apa yang tidak pasti juga. Kayu tadi. Dan ini botol ini berisi azimat. Ini ada azimat. Betapa masyarakat kita masih terbelit dengan kesyirikan. Kapas. Ya, ada kapas. Ini karakteristik minyak, dia pasti diisi dengan kapas. Kapas seperti ini. Jadi tuan-tuan, minyak ni cuma sekadar minyak. Tapi kita tak usah takut. Karena ini adalah salah satu unsur yang mengundang gangguan ke dalam rumah kita.
Lepas jarum. oh ada jarum. Ya. Keluarkan. Hati-hati jangan sampai tercucuk. Tak dapat ditangkap. Ya. Ya. Minyak ini berisi bismillah. Berisi jarum. Ya, jarum kebiasaannya minyak-minyak seperti ini. Pas jarum banyak lujang tuh Ustaz. Terus ni. Dekat motor ada speaker. Isi yang sudah lama, terlalu lama sampai berkarat. Jadi ada juga yang berisi azimat. Ya, kita akan lihat. Bagaimana ya? Jadi ini sebenarnya sebuah penghinaan ke atas Al-Quran. Al-Quran diletakkan di dalam botol seperti ini, kemudian dijadikan sebagai azimat. Pas sekali ini minyak dia tulis itu SKANG, Sakang. Clear? Dalamnya saya tak ada apa-apa. Bismillah. Tak ada apa-apa. Jadi jangan ditakut, karena semua yang terjadi itu biiznillah, dengan izin Allah. Jadi selesai kita unboxing untuk minyak-minyak ini tadi. Jadi di dalam azimat ini terdiri daripada beberapa bahagian. Jadi ada bahagian segi 4 kotak, 1, 2, 3, 4
4, 5, 6, 7, 8, 9. Kemudian ada simbol bintang. Kemudian ada juga huruf-huruf nombor dan juga petikan ayat-ayat Al-Quran. Okey. Ada ayat-ayat Al-Quran. Cuma di sini kita harus perhatikan pada bahagian rajah ataupun rumus yang berada dalam kotak. Di sini kita boleh baca nama-nama tertentu, iaitu Namrud, Fir'aun, Shaddad. Kemudian di sebelah sini ada nama Iblis. Kemudian Tablis. Kemudian kita lihat di sini ada nama Haman, Qaman dan Qarun. Kemudian ada nama Abu Jahal, Abu Lahab dan Abu Nasr. Nama-nama yang ada tadi seperti Namrud, Fir'aun, itu sudah pasti nama-nama musuh-musuh Allah, yang juga nama musuh-musuh kepada Nabi. Kalau Raja Namrud itu terkenal dalam kisah Nabi Ibrahim. Kemudian ada Fir'aun dalam kisah Nabi Musa. Yang paling kita terkejutlah ada nama Iblis. Kemudian ada Tablis. Dan ada juga nama Abu Jahal tadi, Abu Lahab, Abu Nasr. Bagaimana tuan-tuan benda yang seperti ini diyakini sebagai penjaga rumah? Kalau kita lihat di sini ada nama Qitmir, iaitu anjing kepada Ashabul Kahfi yang dipercayai sebagian orang. Kemudian ada nama Tamlikha. Kemudian yang harus kita waspadai nama-nama yang kedengaran pelik, seperti Badduh. Siapa itu Badduh? Kita pun tak tahu. Adapun ayat-ayat Al-Quran yang ada di sekitar ini cuma sebuah penyamaran. Karena kalau ada ayat-ayat Al-Quran di sini, seakan-akan melegalkan ataupun seakan-akan menganggap bahawa apa yang ada di atas ini tadi, rajah-rajah ini adalah sesuatu yang bagus. Padahal bila kita telusuri, kita lihat kembali, ternyata terkandung bermacam-macam perkara yang batil dan syirik. Inikah yang kita inginkan sebagai penjaga rumah kita? Namrud, Fir'aun, Abu Lahab, Abu Jahal, kemudian ada Iblis. Inikah yang kita mahukan sebagai penjaga rumah? Jadi berhati-hati tuan-tuan. Dan ini kelihatannya seperti ayat-ayat Quran, tetapi bercampur dengan sesuatu yang penuh khurafat. Ini dijadikan sebagai penjaga rumah. Kemudian ada lagi yang seperti ini. Jadi insya-Allah kita akan cuba merungkai misteri yang ada di sebalik jimat ini nanti dalam video yang lain. Kenapa azimat-azimat seperti ini tidak seharusnya kita gantung di rumah, kita jadikan sebagai penjaga rumah. Itu kita akan lihat dalam siri video yang lain. Kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita harus kembali kepada ajaran tauhid yang benar. Kita harus kembali kepada ajaran yang dibawa oleh Rasulullah
iaitu ajaran Islam. Ajaran Islam yang mentauhidkan cuma Allah sebagai satu-satunya Rabb yang layak disembah dan dimintai segala pertolongan. InsyaAllah kita akan bertemu dalam video yang lain untuk kita rungkai misteri yang ada di sebalik azimat-azimat ini tadi. Wallahu a'lam. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.